Baka selama kitai betemu baru, ku arap ka kita ke sekali tu mega udah sedia ka ninga ka tampung cherita Menteri Adi tu, kitai berengkah enggau tusun ke 17 sekali tu. Nyadi ba tusun ke 17 tu kitai ngenang pasal pejalai Menteri Adi iya ke mai chapi Antu Gerasi Putus Arap nya tadi. Nyadi pejalai iya jauh bendar lalu mayuh ga menua ke tepansa iya. Iya nya baka menua beranah tanah mirah darah baka kijang terekayang. Nyau menua bukai pan mayuh mega di uhh tengah iya mulai kediri nya tadi mai chapi. Baka menua ke dikumbai orang nya tadi perinyai ambai iya dia sulu bunsu betakang bintang tiga. Peda etak rema-rema baka pelita lampu begitang. Udah nya iya lalu nama nya tadi ninggalka menua nya mansa menua nya iya penyu datai ga ba menua bisi peraja mata sulu lama bunsu betakang bintang genara nya mah bukit mata sawa peda nuan tak jela-jela baka tangga jabung ilang. Udah nya iya lalu mansa menua ke dikumbai orang Danau Alai. Nyadi iya mai chapi iya tadi bukit da tiki, bukit da turun, sungai dulu sungai dili. Nyau kelama-lama baru iya datai ba Bukit Enggal Lima enggau Bukit Mata Naga. Ukai mayuh mayuh penusah disepi iya sepanjang maya mayai jalai iya ke mulai kediri mai chapi nya tadi. Sungai besai rantau panjai nadai enda disemerai iya magang. Tang mai iya nyamai mimit laban jelu nya enggai beserara enggau pangan diri. Nama tuai sida iya udah dulu, sida bukai parlu nitih ke iya magang. Menteri adi mai jelu nya tadi bejalai bari hari hari, hari ganti hari, minggu ganti minggu, bulan ganti bulan lama penapan lapan. Nyau kepuas nyau setaun pengelama iya tadi ngambi chapi nya baru iya datai ba menua pun Batu Akar Nyengkung nyengkar ngambi pesilar ular tedung. Semua orang dalam menua nya tadi gaga bendar meda iya datai. Sida lalu ngamat iya. Nyelai orang mayuh perlu nulung iya mai chapi nya ga. Udah nya sida iya lalu bejalai ngagai menua bebendang aur tulang. Sida iya lalu sama enggau iya ngagai menua manggai dipunggang batu belat bejaku beiap-iap bepekat tukang berua. Datai iya dia lalu ngagai rumah buga tuai kelia. Lebuh sida iya datai dia mayuh orang pelalu begau ga. Sida ba menua buga tuai nya te tadi. Meda iya bulih utai ke digiga iya. Sida iya lalu ngambat iya. Iya perlu bejaku enggau buga madah kediri. Udah bulih utai ti dasuh iya ambi. Nya meh gamal menua ngetai gamal menua buga tu tadi pen bisi ga tepeda lantang mimit laban iya bulih chapi nya. Dia buga lalu ngasuh orang munuh semua chapi nya. Dikena miring ngagai endo takang temiang jera kela-kela nunga ke nanga dulang penyepuh. Nya orang di langit dian deh. Iya ke begedi ati ka menteri adi. Jalai rami bendar orang bempa ke dagin nya tadi. Temu gawai nya iya perlu mulai kediri ngagai rumah ke endur iya diau. Orang mayuh nya mansang balat agi rindu ke iya lalu buga tuai kelia mansang takut. Laban iya meda gaya semua orang dalam menua nya ke bekelingi dia tak rindu magang ka menteri menteri adi tu tadi. Lalu enda berapa ibuh ke iya agi. Nyadi lengka ke kitai ba genteran ensera tu ba senentang nya iya ke udah bulih chapi antu gerasi putus arap tu tadi. Kitai mindah ngagai genteran siti agi iya nya buah binjai emas. Jauh ari menua pun batu akar nyengkung nyengkar ngambi pesila nama nya ular tedung berimbai enggau tasik besai begembar enggau tasik luar bisi kebun siti ke benama kebun Tara Dunya. Lalu dalam kebun nya bisi tiga iku indu dara. Gamal sida tiga nya sama bajik. Nya alai sida tiga tu tadi alu digelal orang Kumang Dayang Dara Kebun Petara Dunya. Dalam kebun nya bisi sekayu binjai emas. Kebun nya dipagar orang tegap amat ngejing nadai jalai menselit. Nadai jalai niki. Nadai jalai tama ga ke dalam kin. Nya dia tadi. Taja pan baka nya, iya bisi pintu iya ke tegap sereta besai bendar. Lalu ari pintu nya meh jalai penama ti ka masuk kia. Nyadi menangka mangkang menua pintu nya bisi siku ular ke benama Tedung Kasa Ular Pesiri pala tekinda-kinda betapa siti menua. Nyadi ular Tedung nya Endang dasuh Petara dunya jaga mua pintu nya enggai kurang ulih tama ke dalam nyin. Nya alai barang sapa bisi bejalai semak pintu nya ti nyema ular nya meda orang nya tentu lalu dijamah iya. Ukai semina jamah iya tang lalu dempa iya. Iya tu mangah bendar nadai tau utai. Mansa nya dia tadi nadai tau ninga utai mengkertik iya. Nyadi pala iya aku cherita 100 igi pala ular tedung kasa tu tadi. Sida nya enda kala tinduk siang petang tang meta bejalai. Bari-hari. Idup bari-hari. Nyadi tambak kayu binjai emas nya diberi orang bujang siku ngagai Endu Takang Temiang Jera kela-kela nunga kenanga dulang penyepuh. Puchung besabung mua penampung seput kitai mayuh. Lebuh maya iya ke belaki menya. Endu Takang Temiang Jera tu tadi lalu nanam tambak binjai emas nya dalam kebun Petara Dunya nya. Laban dalam runding iya nadai endur bukai likun agi ari kabun ari kebun nya endur nanam binjai emas nya. Nya alai buba tuai kelia penempa sangga nyabur simpung, ngembuan peputan durung lama saum pala nguaka sara ganti. Nya orang ke berani mati nyambut Panggau Dulang. Iya lalu ngasuh Menteri Adi bejalai ngagai kebun nya lalu ngambi buah binjai. Buah mejai emas nya tadi sereta mai buah iya pulai ngagai iya. Nya alai laban iya tadi endang berani ati mutus tajam, iya lalu bejalai enda betangguh agi Menteri Adi tu tadi. Tang meh iya tadi endang sigi chukup berani mutus ati tajam. Iya lalu bejalai enda betangguh kenu iya ku jerita tu tadi. Tang meh iya tak enda nemu dini endur kebun nya. Tak ninga orang nyebut pan enda meh kala ninga kapa dia nemu dini endur nya. Tang iya tu tadi tak bejalai buta meh iya bebulan-bulan kenu ngabis ka semua menua. Barang orang bisi enggau iya betemu tanya iya magang ga nyangka ukur orang nya bisi nemu dini alai pun binyai emas ne tadi. Siku pan nadai meh orang ke udah bepansa enggau iya betemu ne tadi nemu madah ke iya dini alai pun binyai emas nya. Nadai kala ninga berita kebun nya pia ku orang. Orang tak sama sebaka enggau iya empu. Sama ngemuta nya pasal kebun chara dunya. Au nyau kelama-lama deh Menteri Adi ke bejalai kediri diri ngabis ke Semua menua bukit diturun, bukit ditiki, sungai dulu, sungai dili, lemang kelakang pulai ke ai. Nadai ga iya betemu enggau orang iya ke ulih madah ke iya dini alai endur pun binyai emas ne tadi. Dia iya lalu betanya tak ba sebarang utai enda salah baka pendiau orang ke tuyu Menteri Adi tu tadi ida. Empa pemendar iya ngiga kebun nya tadi. Mansa tekuyung tekuyung tanya iya mansa ikan ikan tanya iya mansa burung burung tanya iya mansa jelu jelu tanya iya. Asal utai tau mengkebut sigi ditanya iya magang magang. Dini endur kebun Petara dunya nya tadi. Mai ati ke bangat kelalu tusah. Nya mia nyu bejalai kediri-diri nadai orang enggau iya siku-iku nyau kepuas. Dia iya tak tedinga ke nyawa utai tak richah-richah bemunyi tunga ngagai tuju mua iya. Iya lalu bejalai begadai-gadai nyubok utai ke rami nya tadi. Lebuh iya nyau semak, dia iya tepeda ke raban ringin tak begagai ba sungai nya. Iya lalu mansang ngagai kaban sida nya tadi lalu nanya ka endur kebun tara dunya ti ku orang. Ah, pia ku saut anak ringin siku iya ke mit agi gamal. Ukai kami tu enggai madah ke nuan igat. Tang kami enda nemu endur dini alai kebun teku nuan nya. Taja pia diigat, tang kami tau madah ke nuan bagi orang ke nemu endur iya. Uji uji nang bejalai dik ngagai tasik besai manggai derawa pasir rangkai. Mangka munyi rawa bena gumbang begagai. Bejaku nyambil ketawa kerakau sawa bejalih tedung. Tang lebuh nuan nyau semak nya ila, bisi nuan ninga nyawa indu siku besanggai. Manah nyawa iya igat. Nyawa indu nya enti iya besanggai. Pia ko anak ringin nya tadi bejaku enggau Menteri Adi. Nya ga Bala anak dara Keling Labung Siring endang orang langit mit ngapir labi. Bisi 50 iku semua bala anak dara iya enggau iya diau dia. Udah nya, ila nuan lalu bejalai terus nuju apai sida iya Keling Labung Siring. Ba iya alai nuan betanya. Laban ka semina iya nya aja digat iya ke nemu madah ke nuan dini endur kebun Petara dunya nya. Pia ku anak ringin nya bejaku madah ke Menteri Adi nya tadi. Aaa udah ninga jaku anak ringin munyi nya tadi Menteri Adi lalu gaga bendar ati iya. Iya lalu beterima kasih ngagai bala sida nya lebih agi ngagai iya ke mit ke bejaku enggau iya nya tadi. Udah nya iya lalu beguai bejalai mai ati ke lantang nuju tebing manggai Derawa Pasir Rangkai nya. Iya ga pia ku nama menua nya tadi disebut anak ringin. Nyau ke lama-lama iya udah bejalai, iya perlu datai ga ba tebing tasik nya tadi. Iya alu bejalai begadai-gadai mending ke nyawa orang nyangka nya amat bisi besanggai. Lama ga udah iya nya tadi udah bejalai menteri adi tu dia di tebing tasik nya tadi iya nama tebing tasik di rawa pasir rangkai nya tadi baru iya bisi ninga nyawa orang besanggai. Iya alu bejalai nengah selepak batu. Napatka nyawa orang ke richah nya. Lebuh inya semak tadi, iya nya baru iya nya tentu bendar bisi ninga nyawa orang besanggai. Orang ke richah nya bala anak dara Keling Labong Siring tu tadi, iya teku anak ringin nya dah. Nama gaga mah. Ati menteri adi tu tadi gaga bendar iya. Amat mutai ti ku anak ringin nya tadi. Pia ku menteri adi, terubah tadi tak mina dek kumbai iya nya beduan anak ringin nya tadi kumbai iya beduan iya. Enda entu arap iya. Arap-arap enda enda reti ati menteri adi tu tadi. Ti beketua man tu. Betul utai ke dipadah ke anak ringin nya ku iya udah nya bejaku kediri. Iya perlu bejalai begadai-gadai ngagai endur sida ke begempuru. Peda iya keling labung siring. Duduk ba tengah dikelingi semua bala anak dara iya nya tadi. Nyawa sida ke besangai amat manah bendar didinga. Tau tak ngasuh ati lantang. Sida nya bepegai jari sereta. Sida nya tadi lebuh ke bepegai jari nya sambil sida iya ngajat lalu besanggai. Temu endar sida nya belagu neh. Pia ku iya bejaku kediri berandau nengali. Gamal sida nya tadi tak memanah da peda iya. Patut endar ga sida nya. Anak dara orang di langit. Nyadi Keling Labung Siring tu endang orang langit iya ke bendar lalu iya nya tadi ari jeman kelia iya nya endang sigi orang asal di langit. Laban pengawa iya nya tadi endang nyaga semua tasik. Pengawa iya. Tang deh laban iya nya tadi udah tuai nya alai iya badu agi ngereja pengawa nya. Nyadi orang ke nganti iya nganti siring nya tadi iya nya siring Labung Mas. Iya ke bisi kena sebut ba pun ensera tu tadi. Dah. Nya alai angkat dulu kitai ba tusun ti 17 tu. Bekeni ko Menteri Adi tu lagi datai ba menua dia lalu masuk ngagai kandang buah pinjai mas nya. Nya alai anak-anak mending kia ba tusun ti ke 18 au. Mupuk aku.